بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne Suratut Touba 27 nombor mula onorár sámne, 27 lombor onorár sámne mui boyan goijjóm. Tarfore Allah subhanahu wa taala ki formar añára fúni. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Ó mumin ókkol, ekmatro mucrik ódde hín nafak. Itará hore i bosór baade Mosjide Haramor kori fúra noók tará. Mokkattú bair gorí donor baade, tarfore elan gorí di yar baade honódin tará Mosjide Haramor honódin korib noók tará. وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. Zodi si tuáñra itará nuaile gorib ói diba gori híyanor dor uddá óito gele besa kina hom óibo. Gorib ói diba goi en zodi si dor uddá óito gele ankarib tuáñrare híbaye nizor fozolottún tuáñrare ki gorí dibo, tuáñgor gorí dibo, híbaye saáddo óito gele. إن الله عليم حكيم. Háma Allah óilde ki beci zanoiya, beci hékmot wala. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Tuáñra hore kotol goró. Ziíne Allar sáte iman nuaner, ahérator dinor sáte iman nuaner, aró Allah de, Allar Rosule ziín de háram goijjé, iínore háram nobuzer, háram nomaner. ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Aró hók dinor mutadayyin noór, hók din ibáre nomaner, ahale kitab ókkolottún. Yahá tak ke jiziya dere foijjonto, tekso dere foijjonto, nizor áte zolil óiyadde, hé tokkó mula taráre ki goró? Kotol goró. وقالت اليهود عزير ابن الله. Iíne ki banaiye soóya? Allar din, sóhi din diba asé, hók din diba asé, ibáre nomaniyadde, ar horkún din banaiye tará. Í Yuhudi Nasara ókkole. وقالت اليهود عزير ابن الله. Tará ki hoiye? Yuhudiye hoiyé, Uzair hoódde ibá Allar fua. وقالت النصارى المسيح ابن الله. Nasaraye ki hoiye? Masih hoódde ibá Allar fua, Isa hoódde ibá Allar fua. ذلك قولهم بأفواههم. Iín tará zubanor hotá tará. يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. Yar agottún ziín kafer ókkole hoiye iín loi ek dellan. قاتلهم الله. Allah iínore kotol gorouk. أنى يؤفكون. Tará hon mikká dargó banawati goriyadde. Iíne Allar din nomani, iín ki din banaiye tará? اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Tará moloi ókkol, Yuhudi ókkol nizor moloi ókkolore, ورهبانهم, Nasara ókkol nizor abed ókkolore, أربابا من دون الله. Allare bad diya de tará horkún rob mani fille. Moloiye zeén hoó héen solibóre, moloir hotá loi solibóre tará. والمسيح ابن مريم. Masih ibne Maryamore yó rob mani loiye tará. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Taráre hukum gorá no za, ekmatro ek Allar ebadot goriba, ek Allar hotá maniyadde tará ki goribálla, solibálla tará hoó giyé. Hín nomani, tará moloi ókkol, tarár dase ki abed ókkolore, tará Masih ibne Maryamore tará rob mani loi fille, tarár hotá motin soledde. لا إله إلا هو. Allah uggúa bare ar uggúa Allah nái. Cúde Allar hotá mani bare. سبحانه عما يشركون. Allah híba óilde itará ziín corik gore, iínottún Allah óilde fak. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Itará saádde Allar nurore nizor zuban di buzai felibálla. Moloi ókkolor hotá, iínor hotá di duniyar mazé solasol, iínor hotá di tará ki fotowa híin loi soler, Allar nurore ki gorí felar, buzai felar, duniyar mazé Allar nur corca gora foitto, iínor honó hóbor nái. ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Allaye inkar gorédde, Allaye hámaha íbar nurore ki goríbo, tamam goríbo Allaye. Hámaha Kuranor foigam íba foóñsaibo, ولو كره الكافرون. Kafer ókkole nafosón gorédde óito geleyó. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. Híba iye nizor Rosulore hedayot ibá loi, hók din ibá loi di fariyére, take tamam adiyanor fottí ki goríbolla, galeb goríbolla. ولو كره المشركون, mucrik ókkole nafosón goródde óito geliyó. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. Ó mumin ókkol, aksar moloi ókkol, aksar abed ókkol, iíne horé manúic ókkolor maloré batel torikaye hádde tará. Ítara iíne Allar rastattí maincóre rukér ítara. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ar zitara cúna adde rufare joma goijjé, tará Allar rastar maze hórca no gorér. Iínore horé tui ki do? Azabe alimor bacárot do. Iínore yó moloi, iínore yó ki do? Í abed iínore yó, ziíne manúic ókkolor mal hár, Allar rastattí maincóre rukér, iínore yó azabe alimor bacárot do. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Zedin horé jahannamor oinor maze í cúna adde rufare ki gorá zaibo? Gorom gorá zaibo. Iín loi tarár kual ókkol, tarár dhák ókkol, tarár fir ókkolore ki gorá zaibo? Kówi gorá zaibo. Iín loi oñri fura dak diya zaibo tarare. Mani oñri fura dak goré añárar decór maze hílla, illa iín loi cúnare gorom gorí gorí dak diya zaibo tarare. هذا ما كنزتم لأنفسكم. Iín óilde tuáñrar nofsólla, tuáñrar nofsólla tuáñra joma goijjó de hín. فذوقوا ما كنتم تكنزون. Tuáñra ziín, tuáñrar nofsólla joma goijjó, iínor ki tuáñra moza buzó. Ehón báiyain ókkol, aiyó, ehón Allah subhanahu wa ta'ala ki hoiyé de aiccé? يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Ó mumin ókkol, ekmatro mucrik ókkol de hín nafak. Í bosór baade Masjide Haramor ítara kori fura no. وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله. Tuáñra zodi ítara no aile gorib ói zaiba goi, yíanor dor uddá óito gele Allaye tuáñrare nizor fozol di tuáñrare ki gorí dibo? Allar torfóttu tuáñrare tuáñgor gorí dibo. Incá híbaye saáddo óito gele, إن الله عليم حكيم. Háma Allah óilde ki? Beci zanoiya, beci hékmot wala. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Eddúr así í mucrik iínor mutaallik hotá. Kotol goró, útara zitara Allar sáte iman no aner, ahérator dinor sáte iman no aner, Allah adde Rosule ziín háram goijjé, iínore háram no buzé de í mucrik iínore ki goró? Kotol goró. Ehón onora só, í mucrik ítarar forella ittúna azab ókkol iín aigiyói. Allah subhanahu wa ta'ala í Allar nobi ibáre di fariyadde. Ítara ziín buzurg ókkol, ítara firista ókkolor ebadot goittó, jinnat ókkolor ebadot goittó, híinor mutaallik din ókkol banaiyé tará. Ziínore háram goijjé háram, ziínore hálal goijjé hálal, lekin Allar torfóttu zibá kitab aiccé, ibáre no maner, yíanolla buli Allah subhanahu wa ta'ala forottí ziyadde ziíne maner, híinore aró ki goijjé, decótti bair goijjé, híinore kotol goijjé. Tarfore ki? Í dawot iín donor baade zettóme no mane, forottí ziyadde Allah subhanahu wa ta'ala iínore gura héromottí bair goijjé. Só onora ítarar akida ókkol. وجعلوا لله شركاء الجن. Ítara Allalla buli jinnat córik banaiyé tará. وخلقهم, hálake jinnatore hone banaiyé? Allaye banaiyé. Híinolla í jinnatore Allar córik banai félaiye. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. Allalla buli morot fuain ókkol, zíyor fuain ókkol, elóm sára, horé Allattí fuain asé, Allattí zíyor fuain asé. Eén hoiyé de tará banai loiyé. سبحانه وتعالى عما يصفون. Ítara ziín wosfo gorér, boyan gorér, iínottú ki Allah óilde beci uoijja, beci pak. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة. Allaye óilde asman ókkol adde zominore honó mesal sára banaiyé híba Allah subhanahu wa ta'ala. Keéngorí híballa fua óibo, híballa bou húra nái. Bou tákile na fuainore. Híballa bou nái. وخلق كل شيء. Hár cis híbaye banaiyé de. وهو بكل شيء عليم. Híba óilde ki hár cisor mutaallik ki híbaye zane. ذلكم الله ربكم. Íin zibáye banaiyé híba óilde Allah, híba óilde tuáñrar Rob híba. Híbaye zeén zeén torika dehái diyé, zeén zeén goríbolla hoiyé, héen héen gorá foribó re. Tuáñra cádi keéngorí goríba, tuáñr hon maiyafuain cádi goríba, hon maiyafuain hálal, hon maiyafuain háram, tuáñra maar loge keéngorí bortau goríba, tuáñr bouwor loge keéngorí bortau goríba, tuáñra tejarot keéngorí goríba, zillang Allaye dehái diyé héen héen. Híba tuáñrar Rob, híba murabbi, híbaye tuáñrar torbiya dibó re, híbar hotá. Ehón añára ki banaiyí? Tarfore tará buzurg ókkol banaiyé de híin, híinor hotá motin tará soler de. لا إله إلا هو, híba bare ar uggwá Allah nái. خالق كل شيء, hár cisore banaiye óilde híba. فاعبدوه, tóile ki goró? Híbar hotá loi tuáñra híbar ebadot goró, híbar hotá loi tuáñra híbar hotá motin solo. وهو على كل شيء وكيل, híba óilde hár cisor fore wakalot gorí híba. Ibá óilde Suratul An'am or maze. Ar uggwá Suratus Saffat or maze ítara ki goijjé só, وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. Ítara ki goijjé? Allah de jinnator dormiyan or maze nosob mutayin goijjé ítara. Nosobi rishtadar buli. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. Yakinan jinnate zani liyé re tarare hámaha jahannamor maze házir gora zaibo re híyan. Zodi se Allar loge nosob dóito gele, Allar foinot dóito, tara keéngorí jahannamot dibo? Hálake jinnate zani liyé re tarare hámaha jahannamot házir gora zaibo. سبحان الله عما يصفون. Allah óilde ítara ziín wosfo boyan gorér, Allar loi nosob di uggwá mutayin goijjé, iínottú Allah óilde fak. إلا عباد الله المخلصين. Mogor Allar bonda ókkol ziín háles gorí Allaye zeén hoiyé héen gorí ebadot gorér, iín ki honódin ki noóibo, jahannamor maze házir gora zaito no. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. Tuáñra óite loi tuáñra ziínore ebadot gorór, iínore fitnar maze honódin mubtala gorí faittá no. Allar kitab loi zítara háles gorí Allar kitabore mani zítara zar. إلا من هو صال الجحيم. Mogor zítara jahannamot golibo goi, iínore tuáñra ki gorí fariba, fitnar maze mubtala gorí fariba. Ibá óilde Suratus Saffat. Aró uggwá ayator maze, Suratus Zukhruf or maze ítara ki goijjé só, وجعلوا له من عباده جزءا. Allalla buli híbar bonda ókkolottún ekkán juz gorí di. Ki hoiyé? Í firista ókkol ziín asé, iín hoóre Allar zíyor fuain ókkol. Héen hoiyé de híinor namor maze din baniyé de ebadot gora cúru goijjé tará. إن الإنسان لكفور مبين. Insán hoddé íba kúla kufuri goríya. أم اتخذ مما يخلق بنات. Ki Allaye zíyor fua banai loiyé re? وأصفاكم بالبنين, tuáñrare morot fuain. Tuáñralla bele morot fuain, Allalla zíyor fuain. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Zettóme Rahman Allah buli ziyán mesal boyan gore, zíyor fuain buli hoór, ítara honikka ekzon zodi se tottú zíyor fua óiye, eén hoó, eén hoi bocarot dedde óito gele, ítar ceherare hala gorí edde ferecanir bóra hala ói থাকে, hala gorí felai. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. Ki zibá háñs guanar maze, ziyurator maze, palon dálonore uggwá maiyafua, zibá hoijjar maze nizor maafir zomirore bála gorí ade gorí no fare illa uggwá maiyafua Allalla kerar dudde. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. Ítara ki goijjé? Firista ókkol, ziín óilde Allar bonda ókkol, Allar gulam ókkol, iínore dóijjo de, iíne maiyafuain hoór tará, maiyafuain buli. أشهدوا خلقهم, ki iínore banaiyé re híya ítara házir asíl néki? ستكتب شهادتهم, ítarar sakkire leká zaibo. ويسألون, tarattú fusár luwa zaibo. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم. Aró ki hoiyé ítara? Zodi se Rahmane saito, añára iínore ebadot no goittam, añárare Allaye ebadot goríbolla hoiyé firistare añára gorídde, héen hoór tará. ما لهم بذلك من علم. Ítarattú honó elóm nái iínor mutaallek. إن هم إلا يخرصون. Iín kissú no, ekmatro bane bane adde ítara hoódde. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون. Ki mi tarare yar agottú uggwá honó kitab diyóm, ziínore tará dóri asé, mani kitabor maze asé re, híin mozin tará híllan goródde? Mi yar agottú honó kitab diyóm ni Mokkabalare? بل قالوا, no hoóre. بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Bolke ítara ki hoiyé re? Añárar baf dadare ekkán torikar maze faiyé ni, añára hí torika mozin solidde. Mani baf dada torika loi solidde tará. Subhanallah. Baf dada torika. كذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها. Idikká hoór mi torakottí zidukkún koriyar mazé rosul ókkol di fariyum, honó nozir no di faram mui, illa tará tuangor ókkole ki hoiyé mane, "Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun." Añára baf dadare ekkán añára torikar mazé faiyí ni, hí torika mozin añára solidde. Agor maincé illan hoiyé de hotá. Yá yó ki gorédde? Baf dadaye de héen gorí aiccé, héen gorédde. Subhanallah. Qal, "Awalaw ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum." Híyattamé Rosule ki hoiyé? Mi tuáñrar hañsé illa ekkán cis anamodde, diyanor mazé tuáñra baf dadare faiyó, híyanottí bara beci hedayot wala kitab uggúa anamodde óito gele, toó así tuáñra baf dadar torika mozin soli faro tuáñra? Qalu, híyattá koume ki hoiyé? "Inna bima ursiltum bihi kafirun." Ziínor sáte tuáñrare rosul banai diya giyé, añára kafer, mani faittám no tuáñrar hotá. Añára baf dadar torika mozin solilum de. Híyattá mazé Allah subhanahu wa ta'ala, "Fantaqamna minhum." Añí hínottí bodola loiyí añí, koum hínottún. "Fanzur kaifa kana aqibatul mukazzibin." Só tuñí, ziínore misá banai diya giyé, hínor anjam honníkka óiye de. Ziíne añár hotá no mane, baf dadar torika mozin solibo bóle, hínor anjam honníkka óiye de só. Añí keéngorí hálak gorí félaiyum. Tóile báiyain ókkol, í muchrikín Makka, íine ki goittó re? Só samne aiyér ki goittó tará. "وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا." Ítara ki goijjé? Allalla bóli, Allaye de kéti ókkol foida goijjé, an'am ókkolore Allaye gorí di, iínottú uggúa hissá Allalla, iín Allalla hoór yián. "فقالوا هذا لله بزعمهم." Tará ki hoiyé? Iín hoór Allalla, tará guman mozin, "وهذا لشركائنا." Iín óilde añára ziín córik banai híinolla yián. "فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله." Tará ziín curaká Alla kerar di, Alla hín dóri se honó ekkán dóngco ói giyé goi óito gele, híyattar mazé Allar torof ziyadde iín to miskin ókkole, yá ókkole diya foitto hísabe tará no dito. Allar torof tará no foóñse, ícci sin. "وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم." Zodi se Allalla ziín kerar di, híin zodi se baki asé, utará híin hótom ói giyé goi óito, itará ittú loiyadde, Alla híttú loiyadde, utaráre ki goré, buzurgo ókkolore fura gorí goi. "ألا ساء ما يحكمون." Itará ziín goré, iínore ki beci bura faisala. "وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم." Idikká hoóre, aksar muchrikín ókkolore, tará foinsa unore kotol gorónnan, شركاؤهم, tará curaká ókkole cúndor gorí diyé. Erokkóm foinsa un biyódde keéngorí háibe tui. Héen hoiyédde, tará foinsa unore mari félonnanore ki gorí diyé? Cúndor gorí diyé. "ليردوهم", tará murtad banai dibálla. "وليلبسوا عليهم دينهم", tará din ókkole tará fore ki gorí dibálla? Holot molot gorí dibálla. "ولو شاء الله ما فعلوه", Allaye sailé to no gorái faitto itarare. "فذرهم وما يفترون", itará emtehán yián. Iínore cúri do, itará ziín banawati goré, híinore cúri do. "وقالوا", aró tará ki hoiyé, "هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم." Aró ki hoiyé, í januar iína, ar kéti iína, iín hoóre mamnu, hoónnan mana, iínore no háibo, illa tará guman mozin, tará zaré sa tará háibo. "وأنعام حرمت ظهورها", horókkun an'am, januar ókkol híinor firó fore tará no soitto, háram gorí dibilde. Sóari no loito. Iín tará buzurgor name cúri dibilde. "وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها." Ar horókkun an'am híinor fore Allar nam no loito, buzurg ókkolor nam loito. "افتراء عليه", Allar fore banawati gorí edde, "سيجزيهم بما كانوا يفترون." Tará ziín banawati gorér, ankaré mui híinore ki dim, bodola dim. "وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا." Aró ki hoiyé? Í januar iínor feror mazé ziín asé, iín añára hás gorí añára morotfunolla. "ومحرم على أزواجنا", añára bibi aindar fore iín haram. "وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء." Zodi híin mora ódde óito gele tará córik bonai de beggúne hái félai. "سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم." Ankarib taráre ki dibo? Allah subhanahu wa taala ziín boyan goré, iínor mazé taráre boyan dibo, mane bodola dibo. Íba óilde beci zanoiya, beci hikmot wala. "قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين." Yakinan, hítara foinsa unore ziíne kotol goijjé, bekufi meda edde elóm sára. Ar dase Allaye ziín dase taráre ki goijjé? Rizik diyé híinore dase, tará Allar fore banawati gorí edde cisore háram gorí diyé, iínor fore ki? Itará nuksani uthí itará. Itará gumra ói giyé goi, "وما كانوا", itará hedayet no fa. "وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات." Hálake hí Allah subhanahu wa taala híba, Ziínoré tará buzurgóllai Allah de yar dormiyamé tará de uggúa ki goijjé, toksim goijjé, borat goijjé. Iínoré íb jonnot. Hórkun Allaye bagiza banai diyé, ziínoré ki marushat wala, mane arcó wala, añárar decór maze sang de sang, sang wala. Zeni fol gas asé, koira gas asé, híinoré sang diya foré. Híinoré hone banaiyé re, Allaye banaiyé re, wa gairu marushat, hórkun ki arcó sára, zeni bayin gas asé, moris gas asé, híinoré sang diya no foré. Wan nakhla waz zar'a, házur gas, kheti, mukhtalifan ukulu, ziínor fol ókkol mukhtalif. Waz zaituna war rummana mutashabihan wa gaira mutashabih. Zaitun gas, tarfore ki anar gas, ziín hórkun ek dilla, hórkun ek dilla no, kulu min samarihi iza asmara. Híinor folottú hó, zettómme fol lage, wa atu haqqahu yawma hasadih. Zettómme zedin haribá, híinor ki dibil, Allaye hoódde híinor hók dibil tuáñra. Hók mani miskin ókkolore do. Zedin haribá, kheti haribá, dán haribá, soil haribá, ya haribá, hídin ade tuáñra ki do, miskin ókkolore do, híttun. Hórkun diba Allaye no hoó. Lekin tuáñr issá mozin. Tuñí abbar bohíl, wala ki hoódde? Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, wala tabsutha kullal bast. Beggún di no feliba, abbare bono gorí no rakíba. Tuáñr ya mozin do. Wala tusrifu, tuáñra ki no goijjó? Yían ame cirik no goijjó. Esraf no goijjó, esraf mani hórkun tuáñr buzurgo ókkolor name, iínottú iín, folanar buzurgolla iín, folanar iín goillá no goijjó tuáñra. Innahu la yuhibbul musrifin. Allaye ziín mucrikin asé, iínor muhabbot no goré. Wa minal an'ami hamulatan wa farsha. An'amottú Allah subhanahu wa taala hórkun de fusálor híllam banaiye. Zendi uñt asé, fusálor. Híllam fusálore hórkun ciz banaiye, wa farsha, hórkun asé farsh, hórkun zomin loi basé ya. Sol tol ziín asé, kulu mimma razaqakumullah. Tuáñra Allaye ziín rizik diye, iínottú hó. Wala tattabi'u khutuwatish shaitan. Cóitanor khutuwator etteba gorí, iín haram, iín halal, híllam tuáñra no goijjó tuáñra. Innahu lakum aduwwum mubin. Aduwwum mubin. Híba óilde tuáñralla bóle kúra ducmon. Tóile Allah subhanahu wa taala iín torika boyan gorí diyé, lekin itara no maniyadde ki goijjé? Tara buzurgo ókkol ziín banaiye, tarar ziín ilah ókkol banaiye, híinor name tara hórkun haram halal illan goijjé. Tarfore Allah subhanahu wa taala nobire, maijjottú aró hotá asé, mi lamba ói híyanor karone, kintu mukhtasar mani bilan, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. Ai Rosul, tui koumore hoi do, mottorot ziín wohi gora giyé, iínor maze mi no fomor haram hísabe. Hono hoiyar fore ziínore há híbaye. إلا أن يكون ميتة. Mogor híba murdar óite gele haram de. Halas, mi iín fomor de. أو دما مسفوحا, yáto tezir sáte ziín kún ókkol bair ó, iínore mi haram fomor de. أو لحم خنزير, yáto cóoror gusto, فإنه رجس, iín óilde ki? Nafak. Yían abar Allaye ki gorí di? Mana gorí di, iín óilde haram diya. أو فسقا, yáto fasikittú, أهل لغير الله به, gairullar namor maze zoba gora giyé. Iín ó haram. Iín haram fomor de, iín fasiki iín. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Ze honíkkare mojbur gorí diya giyé, íte hono bagawot gorí no, íte faile háre hílla no, hono ziddúr fet bori, mane ki, ziddúr dóri jan base, híddúr tíbar tajawuz gorí háre no, enot dóito gele mojbur gora giyé tare. Háibolla kissú nai, enot dóito gele, فإن ربك غفور رحيم. Tuáñr Rob óilde ki beci maf goriya, beci ador goriya. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. Mi de asé ki Yuhudi ókkolor fore haram goijjóm hár nok wala. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما. Ar guru adde, híllan de asé gonam, ziín de asé sóol asé, iínor fore ki híinor sorof ókkol mi haram gorí diyóm, إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. Yáto mogor híinor firo fore ziín asé, háles ziín de asé ki asé, sorof asé, iín haram gorí diyóm, Yuhudi, ya ahle kitab, ze Yuhudi ókkolor fore. Mogor híinor firór maze ziín asé sorof, iín hái faribó, yáto añtir maze basiya ziín asé, iín hái faribó, yáto addír loge miliya ziín asé, iín hái faribó. ذلك جزيناهم ببغيهم. Ítara bagawotir dóre mi híinore bodolar tour fore, híinore ki goijjé? Híinore bagawoti goijjé, Allar hotár maze bagawoti goijjé, híin Allah bóle mi ítara bodolar tour fore diyé. وإنا لصادقون. Añí óilde sócca. فإن كذبوك, tore misá manai de dóito gele, iín bade ar hórkun tara haram manai de dóito gele, فقل ربكم ذو رحمة واسعة. Tuáñrar Rob óilde ki beci wasi rahmot wala. ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Lekin azab, Allar azab óilde mujrim koumottún ron no goríbo honodin. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا. Ankorib goré mucrikin ókkole ki hoibó? Allaye saádde óito gele añára córik no goittám. Iín Allaye goittó hoiyé hétolla gorídde. Tará iín aró gorér, tará dolil der, Allaye goittó hoiyé buli hoódde. ولا آباؤنا, añárar bafdadaye no goittó. ولا حرمنا من شيء, añára honó cízoré háram no goittám. كذلك كذب الذين من قبلهم. Yá, idikká horé yar agottí ziín guzori giyé goi, iíne misá banai diyé. حتى ذاقوا بأسنا, yahá tak ke añár azabor moza buijjé. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا. Ai Rosul, tuñí iínoré hoói do, ki tuáñrattú honó elóm asé né? Allaye goittó hoiyé de buli hoódde. Tóile tákile añárálla bair gorí do, dolil híyan. إن تتبعون إلا الظن. Tuáñra etteba no gorór, ekmatro gumanor etteba gorór. إن أنتم إلا تخرصون. Tuáñra kissú no, ekmatro banawati gorí de tuáñra iín goródde. Tó báiyain ókkol, aró Allah subhanahu, قل فلله الحجة البالغة. Allallá óilde kamel hujjot Allallá. فلو شاء لهداكم أجمعين. Allaye sailé tuáñra beggúnoré ki goittó? Hedayot goittó. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا. Ai Rosul, tuñí houmoré hoói do, tuáñrar sakki ókkol, ziíne sakki dedde ki Allaye iínoré háram goijjé, héngorí sakki híinoré dakó. Sakki dibó honnún híinoré dakó. فإن شهدوا فلا تشهد معهم. Ítara sakki dile iínoré Allaye háram goijjé héngorí de tui sakki no dis. ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا. Iín añár ayatoré misá banai diyedde. Hítarar mon mani etteba no gorí, ítara mor ayatoré misá banai diye. Mor ayate ki hoómodde híin no saiyedde, tara mon mani horukkún etteba goredde. والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Zítara ahérator biccác no goré, manúic iín óilde ki Robor sáte ki goré re? Adol goré re, yá, ílla borabori goré re. Robor loge borabori goré re, horukkún buzurgo ókkole háram goijjé híin Allar sáte háram gorí de manedde tara. Iín tara ahérator biccác no goré manúic iín. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Ai Rosul, tuñí houmoré hoói do, aiyó tuáñra. Tuáñrar Robe tuáñrar uore ki ki háram goijjé, mi telawot goró. ألا تشركوا به شيئا. Allar sáte honó cízoré tuáñra córik no goijjó. Ehón tuáñra horukkún firista ókkol Allar sáte córik gorór. Híllan asé ki, jinnat ókkoloré córik gorór. Íllan córik no goríbolla Allah subhanahu wa taala ki goijjé re? وبالوالدين إحسانا. Dunú baf mar sáte bála bortau goró tuáñra. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Tuáñra foinsá bun ókkoloré goribir dore, foiror dore tuáñra kotol no goijjó. Aijja tuáñra buzurgo ókkole hoiyé, kengori háibe, hoiyé moto kotol goijjó, kotol no goijjó. نحن نرزقكم وإياهم. Aññí óilde tuáñra rizik diyum be, hítararé hás gorí. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Tuáñra fahicár koribá no óiyo. Zin zahir fahicá asé, batini fahicá asé, luwaiya, bútor uwa horukkún fahicá asé, amfam fahicá asé, inor koribá no óiyo. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. U nofsóre kotol no goijjó, zinoré kotol goronnan Allaye háram goijjé, mogor hókkor sáte kesasor meze, híllan fasad fil ard meze. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Yíanor sáte Allaye tuáñrare wosiyot gorédde, táke tuáñra akol goríbolla. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. Tuáñra yotimor malor korib no óiyo, mogor bálair sáte, حتى يبلغ أشده, yahá tak ke juwanir meze foóñsere foijjonto. Juwanir meze foóñsere foijjonto tuáñra yotimor malor korib no óiyo. وأوفوا, rucd mane tar bútore akol aiyér foijjonto re. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Kail edde mizanore insafor sáte tuáñra fura goró. لا نكلف نفسا إلا وسعها. Aññí honó nofsóre mukallaf no banai. Hiddúr fusá no di, mogor ziddúr fare hiddúr diri aññí. وإذا قلتم فاعدلوا. Honó hotá hoó boille insafor sáte hotá hoó. ولو كان ذا قربى, zodi se koribi ristadar óito geleyo. وبعهد الله أوفوا. Allar wada ókkolore tuáñra fura goró. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Yíanor sáte Allaye tuáñrare ki gorédde, wosiyot gorédde, táke tuáñra nosiyot kobul goríbolla. Báiyain ókkol, iín óilde kiyá? Iínor hélaf gorón Allaye háram goijjé de. Tarfor Allah subhanahu wa taala, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Ibá óilde sirate mustakim diya. Ibá, í ayat ín din boyan goijjé, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم, gura Kuranor meze ibá ya. Iínor tafsil ókkol Allaye gorí fore. Ibá óilde sirate mustakim, ibár etteba goró, ولا تتبعوا السبل, oinno rasta ókkolor onora etteba no goijjó. فتفرق بكم عن سبيله, Allar rastattú tuáñra firka firka meze ói diba goi. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Yíanor sáte Allah subhanahu wa taala tuáñrare wosiyot gorédde, táke tuáñra ki bonibálla? Muttaki bonibálla. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala ze ayat ókkol onorare keéngorí boyan gorédde, boyan gorédde keéngorí kúla. Añára iínottún aijja añára zibá solir. Kitab ókkol, házaro kitab ókkol duniyar mazé aiyé giyói, zar musa home tar tar kitab. Tar mone hoiyé zeén hoiyé héen, Allar kitabe ki hoódde, honíkka iínor maana motolob boyan gorí diya no za. Añára ziín, hál Makkawala loi, añára loi honó forók asé né? Añára yó tará bafdada óite ekkán dinor mazé faiyí, ek torikar mazé faiyí, añára yó gorídde híllan. Ehón dolil fusár logere, añára Hanefi, Cafi, Maliki, Hambali ziín añára manir, iínor honó dolil asé? Iínor manibálla? Ó dóre tará hálal hoiyé, hálal mani, tará háram hoiyé, noóile mazhabi ektelaf kiyólla óiye iín? Toi báiyain ókkol, iín ó dóre añára ó dóre itarar moton, lekin onora Kuranore busó, onora iínore foró bála gorí, foriyadde iíne ki hotá hoódde iínore busílo. Hál añára ehón manidde din híba loi, Kuranor nezam loi ek dellan né? Onora busílo. Aijja ze azab ókkol aiyé, iín aiyé re beggún har fore aiyé re? Iín Allar azab ókkol aiyé re beggún kafer ókkol aijja añárar fore aiyé de, añára yó Allar dinottún ki óiye goi? Allar din bili din mani, híin óile bafdada óite din mani, iínore manidde, iínor dolil Kuranor mazé nai. Aijja Kuran ibáre ki goró onora? Busá busi gorí adde, iínor mazé ki hoór, iínore manibálla cesta goró, tóile Allar torfóttu añárar rahámot adde, tar ba nusrot óite, toi óite beggún añára faiyum. Añí iddúr mazé hótom gorí, سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.